Cette année, je suis Pierre Donatien de Grand-Maison, issu d'une famille noble, mais je suis homo. Mais pas d'entretenir cette grande bâtisse, là. Et puis quitter cet hôtel particulier magnifique pour me retrouver dans un deux pièces. Je vis avec Stanislas, qui est assez exubérant, qui s'habille plus facilement en rose qu'en noir et blanc. Ça se passe très bien jusqu'au moment où mes parents débarquent. Et là, il y a beaucoup de choses qui basculent. Pour eux, un couple homosexuel, ça ne peut pas exister dans l'aristocratie française. Donc il va bien sûr falloir s'inventer des amis, eux, de manière à rentrer dans la conformité, dirons-nous. C'est un rôle qui a été compliqué pour moi. On a eu beaucoup de choses à faire dans la troupe. J'avais bien le texte en mémoire, mais passer de la mémoire à l'exécution a été assez compliqué, oui, effectivement. Et puis c'est la première fois que j'ai un premier rôle avec plus de 180 répliques, donc forcément, c'était compliqué. Je me suis mis la pression un petit peu tout seul et c'était un petit peu dur au début, mais ça y est, maintenant, je prends vraiment du plaisir. Ah ouais, formidable. On amène toujours une petite touche personnelle. Il faut qu'on compose à chaque fois, et c'est ce qui fait le plaisir du théâtre comme le nôtre. On fait comme on le sent, avec les conseils des autres. On se donne des conseils mutuellement, et ça fait en général un melting pot qui est quand même très sympathique. Ce rôle, il m'a appris qu'il fallait rester humble tout le temps, parce qu'on a beau avoir fait déjà 4 ans de théâtre avec des rôles, soutenus par toute la troupe, on se rend compte qu'on est quand même tout seul face au texte, face au public, face à tous ces éléments-là, et c'est pas gagné d'avance, quoi. Donc il faut rester toujours humble. Le passage que je préfère, je pense que c'est quand on a nos petites amies, eux, qui déboulent, quoi. Alors là, oui, là c'est un grand chambardement et c'est génial, là, on rigole bien. Père, mère... Père, mère, permettez-moi de vous présenter Antonia de la Grosse Motte.